Selamat datang ke channel Nazar Abdullah, channel yang membincangkan berkaitan alam perbonsaian. Pada perkongsian kali ini, saya akan membagikan tutorial bagaimana kita menanam stek cabang daripada pokok bougainville Singapura agar tumbuh rimbun dan subur. Namun sebelum melanjutkan video ini, silakan anda klik tombol subscribe, like dan share untuk membantu perkembangan channel Nazar Abdullah. Terima kasih. Sekarang kita teruskan ke langkah tutorial yang berikutnya. Baiklah teman-teman ya, apa yang pada dasarnya yang pertama sekali yang kita perlu lakukan teman-teman untuk menjadikan stek daripada cabang ataupun batang ataupun pucuk ataupun ranting ataupun akar daripada pokok bougainville teman-teman untuk kita jadikan sebagai bonsai. Pastikan yang pertama sekali teman-teman ya, sekiranya anda menggunakan cabang, pastikan pokok tersebut induk yang mempunyai bunganya lebat, bunganya rimbun, bunganya besar kecil dan berdaun kecil-kecil dan cabangnya mudah tumbuh dengan banyak dan juga begitu rantingnya juga bertumbuh dengan banyak. Dan merupakan sejenis pokok yang popular. Jika boleh teman, gunakan cari pokok bougainville yang popular. Kerana kita ingin menjadikan pokok bougainville tersebut sebagai sebuah bonsai ke depannya insyaAllah. Okey, pertama sekali teman kita akan lakukan setelah kita mendapati teman cabang ataupun stek batang ataupun ranting ataupun pucuk ataupun akar daripada pokok bougainville teman. Jadi untuk perkongsian kali ini teman, saya menggunakan cabang daripada pokok bougainville teman. Ini cabang tua teman. Di mana untuk perkongsian kali ini teman, saya akan menggunakan beberapa jenis media tanam, bahan-bahan yang kita gunakan sebagai media tanam yang berbeza teman. Okey, jadi pertama sekali teman, apa yang kita lakukan kepada stek ini teman, stek cabang tuna ini adalah stek tabang cuan teman. Pertama sekali teman, pastikan stek tersebut berbentuk sudah ada bentuk-bentuk untuk jadikan sebuah bonsai teman. Nampak tak? Ada lekuk-lekuknya teman ya. Ada bahagian cabang bawahnya batang ni teman, besar dan mengecil ke atas. Okey, itu adalah ciri sebuah bonsai. Nampak tak? Besar bahagian bawah ni dan kecil bahagian atas ni. Ini merupakan contoh untuk kita jadikan sebuah bonsai. Okey, lepas tu sudah memiliki cabang yang tersedia macam ni ya. Insya-Allah teman, di sini nanti akan tumbuh tunas-tunas baru. Okey. Pertama sekali apa kita perlu lakukan teman, sekiranya kita mendapati pada cabang ini teman terdapat jamur ataupun kulat dan teman-teman jadi kita perlu membersihkan dulu ya teman. Okey, kita bersih. Kita sediakan air teman, kita bersihkan dulu ya. Kita sediakan air sikit. Kita siram dengan air teman ya. Tentu. Kita boleh gunakan sikat gigi teman untuk kita memberus. Okey, gunakan sikat gigi yang kita pakai. Maksudnya sikat gigi ni sudah kita tidak gunakan lagi teman. Jadi kita berus dengan menggunakan sikat gigi ya. Ini teman, kita berus jamur-jamur yang terdapat pada batang ataupun cabang stek kita ni ya. Kita berus ini teman, berus tentu sehingga tiada lagi jamur-jamur ataupun kulat yang tumbuh pada kulit stek cabang kita ni. Kenapa kita perlu membersih teman? Ini adalah untuk membantu membuka ruang pori-pori yang terdapat pada kulit stek bougainville kita ini teman ya. Macam tu. Itu adalah tujuan mengapa kita perlu melakukan pembersihan macam tu. Okey, lepas itu teman, kita sudah selesai bersih teman ya. Macam lagi. Itu ya. Okey, nampak kita cium tu ya. Dah nampak bersih kan? Dah nampak bersih ya teman-teman. Okey. Bersih. Sekarang apa yang kita perlu lakukan teman? Sebelum itu teman ya, untuk membantu memperbanyakkan tumbuhan akar-akar baru nanti teman, apa yang kita perlu lakukan di sini adalah teman ya, pastikan kita melakukan penyayatan teman. Kita sayat pada bahagian bawah pangkal ni. Bahagian bawah ni kita sayat mana? Kita sayat sama ada kita menggunakan kapak ataupun kita menggunakan parang. Yang penting kita sayat kawasan bawah ni. Ini adalah cabang tua teman, cabang tua daripada pokok bougainville. Ini jadi kita sayat sebelah bawah ni. Kenapa tuan? Ini untuk membantu mempercepatkan, memperbanyakkan akar-akar baru tumbuh nanti. Kemudian teman, kita ambil satu lagi rahsianya teman ya. Kita gunakan bahan alami ya. Bahan yang popular digunakan di dapur ini dia. Bawang merah. Kenalkan bawang merah. Jadi kita jadikan bawang merah ini teman sebagai bahan perangsang untuk pertumbuhan akarnya. Kerana bawang merah ini teman merupakan salah satu jenis bahan yang sangat baik dan sesuai untuk membantu pertumbuhan akar pada stek sama ada pun cabang ataupun batang pokok bougainville kita. Macam mana caranya teman? Kita oles saja teman ya. Kita oles bawang merah ni pada bahagian yang kita lakukan penyayatan tadi ya.
kita oles ataupun bisa sapu ya, sapu hingga merata. Kita oles hingga merata di tempat yang kita lakukan penyayatan tadi macam tu. Nampak? Kita oles macam tu sehingga merata ya di bahagian kita sayat tadi. Okey. Lepas tu teman, apabila sudah selesai teman, kita melakukan olesan macam ni. Kita biarkan dulu ya. Sekarang kita pergi untuk ke proses seterusnya. Okey. Proses yang seterusnya teman, iaitu berkaitan dengan tempat ataupun bekas untuk kita menanam stek kita nanti. Pertama sekali kita sentuh teman. Kita sentuh pertama sekali ialah kita sentuh berkaitan dengan pot ataupun pasu. Okey, ingat teman, di sini pasu itu tidak memilih teman sama ada pasu plastik ataupun pasu batu, simen ya. Boleh saja, bisa saja. Jadi anda yang penting teman, pasu itu sesuai. Ini okey, sesuai dengan saiz batang stek anda. Jika stek anda besar, anda gunakan pasu yang besar lagi elok. Okey. Okey, sekiranya batang stek anda kecil, boleh juga anda gunakan pasu yang besar ya. Jangan menggunakan kecil. Boleh juga anda menggunakan pasu agak kecil sedikit. Boleh. Tapi sebaiknya gunakan pasu agak besar macam ini. Nampak? Kan? Kenapa kita perlu menggunakan pot ataupun pasu yang besar teman? Ini adalah bertujuan untuk membantu kita dapat membuat banyak menyediakan banyak bahan media tanam media tanam di dalam pot nanti. Apabila kita meletakkan media tanam yang banyak dalam pot ini teman ya, ini membantu bahan stek kita akan cepat tumbuh akarnya. Teman-teman, cepat tumbuhnya kerana dia mendapati banyak nutrisi ataupun zat dan makanan dia perlukan untuk membantu proses pertumbuhan akarnya, di samping kita meletakkan bawang merah sebagai penumbuhan perasa akarnya. Itu tujuan ya teman, mengapa kita perlu menggunakan pot besar. Kemudian teman-teman, yang penting teman-teman, pot itu mesti ada banyak lubang. Okey, nampak tak? Lubang. Kan? Okay. Kalau lubang kecil teman, buat banyak. Kalau lubang besar, tak boleh banyak sangat. Okey. Kenapa kita perlu melebok lubang yang banyak teman? Ini adalah untuk mengelakkan berlakunya genangan air yang berlebihan di dalam pot kita, iaitu dalam media tanam kita. Jika teman berlakunya genangan air ataupun media tanam yang terlalu basah teman, ini boleh menyebabkan bahan stek kita akan menjadi busuk dan memburuk dan stek kita akan mati. Jadi itulah kerana sebabnya teman, mengapa kita perlu memiliki pot yang besar dan memiliki lubang. Okey, itu ya. Faham ke? Okey. Lepas tu teman, gunakan saja apa-apa bahan teman untuk anda menutupi lubang ini untuk mengelakkan media tanam kita tembus keluar dari pot. Okey, untuk di sini teman saya hanya menggunakan perekam nyamuk ya. Saya gunakan perekam nyamuk saja. Gunakan apa-apa saja benda yang mudah untuk anda dapatkan teman. Gunakan apa-apa benda yang mudah anda dapatkan ya. Contohnya anda boleh juga menggunakan sabut kelapa ya teman. Boleh juga anda gunakan sabut kelapa ya. Yang penting dapat menutup lubang-lubang yang ada pada pot ini tadi ya. Anda juga boleh menggunakan batu bata teman ya. Okey. Yang penting lubang pot ini tertutup, dan yang penting sekali jangan sampai lubang tu tertutup terus teman, tidak dapat membantu mengeluarkan air. Okey. Itu untuk potnya ya. Kemudian teman-teman, kita pergi ke bahan yang kita jadikan sebagai media tanamnya. Ini yang paling penting teman, paling penting ya. Bahan untuk media tanam ini. Apa yang penting teman, anda mencari bahan itu teman, semestinya mudah ya. Mudah untuk didapatkan sudah penting, itu yang penting. Yang kedua pentingnya, yang paling penting teman ya, yang dasarnya paling pokoknya, pastikan bahan media tanam tersebut ya teman, bahan yang anda inginkan jadi sebagai media tanam itu teman, mempunyai dua sifat berikut sifat fizikalnya. Yang pertama, sifatnya poros, yang kedua sifatnya gembor. Okey, apa yang dimaksudkan dengan sifat poros? Sifat poros ya teman, apabila anda melakukan penyiraman teman dalam media tanam anda, terutamanya anda menanam stek anda dalam pot ataupun pasu macam ini teman, air akan mudah mengalir keluar ya. Air akan mudah mengalir keluar. Jadi ini dapat mengelakkan stek anda menjadi busuk dan buruk kerana berlakunya genangan air. Okey, itu adalah mengapa anda perlu menggunakan atau mencari bahan untuk dijadikan sebagai media tanam mempunyai sifat yang poros. Okey, yang kedua, sifat gembor. Kenapa perlunya gembor teman ya? Anda perlu mencari ataupun menggunakan media tanam yang bersifat gembor. Ini adalah kerana teman-teman, untuk membantu memberi oksigen dan ruang udara di dalam bahan media tanam tersebut. Kenapa perlu begitu teman? Ini adalah kerana sekiranya anda menggunakan media tanam yang terlalu padat, contohnya seperti tanah kuning saja ataupun tanah merah saja teman, jadi tidak memberi ruang di dalam media tanam tersebut, dan apabila tidak ada ruang udara dan oksigen di dalam media tanam untuk anda menanam stek tersebut teman-teman ya, ataupun batang ataupun hasil dongkelan, ini akan menyebabkan
terbantutnya akar untuk tumbuh, akar baru akan menjadi terbantut kerana tidak mempunyai ruang udara dan oksigen di dalam media tanam tersebut. Jadi, anda sangat digalakkan untuk mencari bahan untuk dijadikan sebagai media tanam yang memiliki sifat gembor. Jadi, apabila anda menggunakan bahan media tanam bersifat gembor, teman-teman, ini membantu anda membantu pertumbuhan akar dengan lebih mudah kerana banyaknya ruang udara dan oksigen. Jadi akar mudah untuk bergerak tumbuh ya di dalam media tanam tersebut. Okey, di sini ada beberapa contoh teman untuk perkongsian saya kali ini. Saya di sini menggunakan beberapa jenis bahan teman yang memiliki sifat-sifat tadi iaitu sifat poros dan gembor. Okey, yang pertama saya menggunakan sekam padi ya teman. Ini adalah sekam padi ya. Sekam padi. Okey, ini merupakan salah satu bahan yang sangat mempunyai sikap poros dan gembor ya teman. Ini sekam padi. Okey. Lepas tu di sini saya juga menggunakan pasir teman. Ini adalah pasir teman. Ini adalah pasir ya. Ini adalah pasir kasar. Anda juga boleh menggunakan pasir pup, pasir sungai, pasir kali ataupun anda juga boleh menggunakan pasir malang ataupun anda boleh menggunakan serpihan batu bata. Ini terserah teman-teman apa yang mudah anda dapatkan. Yang penting bahan tersebut poros dan gembor. Okey. Bahan yang kedua teman, sini saya menggunakan tanah bakaran sampah. Ini teman, ini adalah tanah bakaran sampah ya teman. Kita ayak dulu ya. Ini adalah tanah bakaran sampah. Juga memiliki sifat poros dan gembor. Dan media tanam yang keempat teman, saya menggunakan tanah merah. Untuk media tanam kali ini teman, saya menggunakan satu bagian tanah merah. Ini adalah tanah merah teman. Tanah merah juga merupakan satu jenis media tanam ataupun bahan yang sesuai untuk kita jadikan sebagai media tanam. Juga memiliki sifat yang poros dan gembor ya teman, tapi jangan kita menggunakan terlalu banyak. Tetapi ingat teman, jangan menggunakan tanah merah saja, okey? Kerana tanah merah saja bisa mengeras, jadi dia tidak akan mempunyai sikap poros dan gembor ya. Jadi kita campurkan dengan media tanam lain seperti ini tadi. Kita gunakan sekam padi, kita gunakan pasir kasar, kita gunakan tanah bakaran sampah dan kita gunakan tanah merah. Kita ambil sebagian ya. Okey, sekarang teman kita akan masukkan media tanam ini ke dalam pot ini ya. Kita akan campurkan di dalam pot nanti. Mula-mula kita akan masukkan dulu pasir yang mana, kita masuk pasir dulu ya. Okey, kita masuk pasir dulu ke dalam ni. Okey, teman. Masukkan tanah dulu. Kita masukkan tanah bakaran sampah ya. Masukkan sekam padi teman. Kita campur dulu ya. Masuk pasir teman. Kita masukkan tanah merah lagi ya teman ya. Kita campur lagi. Ingat teman-teman, pastikan anda menggunakan bahan yang bersifat poros dan gembor ya teman. Ini sangat penting ya, sifat poros dan gembor. Dan ini adalah merupakan contoh bahan-bahan yang memiliki sifat poros dan gembor, iaitu sekam padi, pasir, tanah berpasir teman ya. Lepas tu tanah bakaran sampah, itu tanah merah juga teman. Kita masuk lagi tanah bakaran sampah teman ya. Okay.
proses itu teman. Oke, baiklah teman. Sekarang apa kita lakukan adalah kita akan masukkan plastik kita ini ya teman-teman ya ke dalam pot ini. Bismillah. Oke. Kita padatkan ya teman-teman, kita padatkan. Tentu ya, kita padatkan. Oke, kemudian teman-teman apa yang kita perlu lakukan sekarang ya teman-teman? Kita akan siram. Mengapa kita perlu memadatkan media tanam ini teman? Ini adalah untuk mengelakkan daripada stek kita ini teman ya bergoyang ya. Sekiranya perkara ini berlaku teman, maka stek kita akan lambat angkat tubuh akarnya. Jadi kita perlu menekan ya, memadatkan teman ya, supaya stek kita ini tidak bergoyang ya. Lepas itu teman, kita akan melakukan penyiraman. Siram bahan stek kita ini dengan menggunakan air hujan ataupun air sumur ya teman. Kerana air hujan ataupun air sumur ya teman tidak mempunyai kandungan klorin ya. Kiranya kita menggunakan pipe, dalam air pipe itu teman ada memiliki campuran klorin. Itu sangat tidak baik untuk bahan stek kita teman ya. Tetapi kalau untuk bahan kita yang sudah mempunyai akar yang banyak tidak masalah teman. Ini untuk pertama kita menanam ya. Jadi elakkan menggunakan air pipe dulu kerana memiliki klorin. Kerana klorin tidak bagus untuk bahan stek kita. Jadi kita usahakan untuk mendapatkan air hujan ataupun air sumur, teman. Baik bersih, teman. Itu. Oke, kita siram dulu ya. Bismillah. Untuk saiz pot yang sebesar ini teman, anda boleh menggunakan 1,5 liter ataupun 3 liter air. Ini bergantung ya teman bagaimana dan media tanam ya teman. Karena ini media tanam kita sudah merupakan media tanam yang kering ya, memang terlalu kering ya teman-teman. Jadi kita perlu menyiram media tanam ini agar basah 100% ya teman ya. Ingat teman, sekiranya anda menggunakan media tanam yang lembab ya teman, jadi jangan siram air terlalu banyak lagi teman. Mungkin anda boleh menyiram dengan kandungan air 250 ml ataupun 300 ml macam itu saja teman. Anda siram pada pokok dekat stek ini saja, ke batang stek ini itu saja. Itu apabila anda menggunakan media tanam yang sudah dalam keadaan lembab ya. Ingat berbeza tak sama teman, ingat ya. Jangan melakukan penyalahan ya, jangan lakukan penyiraman terlalu basah. Tapi untuk media tanam yang terlalu kering macam ini teman-teman ya, anda boleh menyiram menggunakan air 100% ya, supaya media tanam ini basah teman. Itu adalah penting ya untuk anda ingat. Oke, baiklah teman-teman ya, apabila sudah kita melakukan penyiraman tadi, melakukan penanaman. Oke, satu perkara teman, mengapa saya tidak mengisi penuh ya teman media tanam di dalam pot ini. Ini adalah bertujuan teman ya. Bertujuan dia akan ke depan ataupun masa datang akan datangnya teman, saya akan melakukan program penambahan media tanam di sini. Ini adalah untuk memudahkan teman ya, untuk memudahkan kita menambah media tanam baru nanti pada bagian atas media tanam lama. Ini adalah dalam proses kita membantu mempercepatkan kesuburan bahan stek kita ini nanti. Itu adalah satu tip teman yang boleh anda lakukan ya. Seandainya kita menggunakan ataupun mengisi teman, kita meletakkan media tanam penuh di dalam pot ini teman, jadi kita agak sukar untuk menambah media tanam baru. Jadi mungkin kita terpaksa mengeluarkan sedikit 20 hingga 30% media tanam lama dan menambahkan dengan media tanam baru. Jadi kita menyediakan ruang
seawalnya sebegini teman, di permulaan begini, jadi memudahkan insya-Allah kita menambah media tanam baru nanti. Okey, jadi kita tidak perlu susah-susah untuk mengeluarkan media tanam lama ni untuk meletakkan media tanam baru nanti. Itu adalah kelebihannya teman apabila kita menyediakan ruang sedikit lebih kurang 20% ataupun 10% dari size pot ini teman. Bahagian atasnya kita tinggalkan ya untuk kita menambahkan media tanam baru nanti untuk proses membantu mempercepatkan pertumbuhan pokok bougainville kita ini. Okey. Lepas tu teman, apabila sudah selesai teman, kita lakukan macam ni. Apa yang kita akan lakukan selepasnya teman? Kita letakkan stek bougainville kita ini di tempat yang teduh daripada cahaya matahari ya teman. Jangan sampai terkena pancaran cahaya matahari secara langsung ya. Elakkan terkena pancaran sinaran cahaya matahari secara langsung, kerana ini boleh menyebabkan stek kita stres teman, kerana ini masing-masing lagi belum ada akar ya. Stres akan berlaku pada stek kita. Jadi letakkan di tempat teduh. Tapi ingat teman, jangan letak di dalam bilik ataupun di dalam bangunan ya. Letakkan di bawah pokok ataupun di tepi bangunan. Yang penting dia tidak terkena sinaran matahari secara langsung tetapi masih mendapat cahaya matahari. Itu maksudnya teman ya. Contohnya macam ini teman, Anda letak di tempat macam ni. Masih lagi terkena pancaran sinar matahari tapi bukan secara langsung, tapi kena masih lagi ya mendapat cahaya. Itu penting. Ini teman-teman tengok kan teman, ini media tanam yang sangat poros ya. Sekejap-sekejap air sudah diresap ke dalam media tanam ini, bermakna media tanam ini paling sesuai untuk kita gunakan ya sebagai salah satu bahan ataupun bahan yang kita jadikan media tanam untuk kita tanam stek daripada pokok bougainville ini. Okey, ingat teman-teman ya, penting sangat untuk mengetahui media tanam yang sesuai untuk kita gunakan sebagai media tanam untuk menanam stek daripada pokok bougainville kita ni. Okey, baiklah teman-teman, selepas tu teman apa yang anda perlu lakukan? Jangan siram teman ya, jangan siram lagi stek kita ini selama 5 hingga ke 7 hari. Ini bergantung kepada keadaan media tanam teman. Bagaimana setelah 7 hari teman, untuk mengetahui sama ada media tanam ini masih dalam keadaan lembab ataupun sudah kering, ambil jari teman, korek sedikit dah media tanam, pasti tengok sentuh bahagian bawah tu media tanam. Sekiranya masih dalam keadaan lembab, jangan siram dulu ya, biarkan dulu. Nanti takut media tanam kita terlalu basah dan lembab boleh menyebabkan stek kita ni membusuk dan memburuk. Jadi mati. Okey, jadi biarkan. Tapi ingat sentiasa pantau teman. Sekiranya musim hujan teman, jangan menyiram, jangan melakukan penyiraman kerana musim hujan memang keadaan lembab ya. Seandainya musim panas teman, boleh dilakukan penyiraman, tetapi tengok dulu teman, tengok dulu keadaan dia tu. Untuk dalam keadaan yang macam ni teman, setelah 1 minggu macam tu teman, anda boleh menyiram lebih kurang 100 ataupun 200 ml air saja ya, jangan terlalu banyak untuk menebatkan bahagian ini saja ya, bahagian pagar saja. Okey. Okey, baiklah teman, saya rasa cukup sampai setakat ini dulu untuk perkongsian saya pada kali ini ya teman. Itu bagaimana cara kita menanam stek daripada pokok bougainville dengan menggunakan bahan tanam terdiri daripada sekam, tanah bakaran sampah, pasir dan juga tanah merah, dan dengan menggunakan bahan perangsang untuk membantu pertumbuhan akar iaitu bawang merah, iaitu bahan alami ya, bahan dapur yang sangat popular sebagai salah satu bahan untuk kita jadikan masakan di dapur. Baiklah teman, sekiranya anda merasakan perkongsian saya ini memberi manfaat kepada anda ya teman, sila klik tombol subscribe dan tekan tombol loncengnya supaya anda menjadi orang yang pertama sekali akan mendapat informasi terbaru atau terkini daripada channel Nazir Abdullah, iaitu channel yang berkaitan alam pembonsaian. Dan ingat teman, pokok bougainville adalah merupakan salah satu jenis pokok yang sangat sesuai untuk kita jadikan sebuah bahan bonsai, dan seterusnya insya-Allah sebuah bonsai yang bernilai tinggi, unik, tentunya menarik dipandang. Okey, baiklah teman-teman, sekiranya anda memiliki cadangan ataupun persoalan teman-teman, sila tulis dengan komen ya teman. InsyaAllah saya akan menjawab pertanyaan anda. Baiklah teman, seperti biasa teman, bagi anda yang masih lagi belum subscribe, like dan share teman, silalah subscribe ya, like dan share kerana semua itu gampang dan mudah. Marilah kita sama-sama berkongsikan ilmu yang manfaat. InsyaAllah kita juga akan mendapat-manfaatnya. Baiklah teman, sebelum saya mengakhiri perkongsian saya pada kali ini, marilah kita sama-sama berselawat kepada kekasih kita Muhammad SAW. Mudah-mudahan kita mendapat syafaatnya dari dunia sampai jumpa. Kita sama-sama berselawat. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa salim. Baiklah teman-teman, cukup sampai setakat ini dulu. Salam satu bi, salam bonsai. Assalamualaikum. Bye-bye.